Khajani takhuk tei bukhuk song, o jaga o je hatai kotor o bom pero hinwi khwnamani, bom thaisa berkha, thaisa perya hinwi je khwnamani, abo bahai sagra do. Chwng oro peacefully babino, chwng oro bon palon khlai tongo. Yango bwskango, tabo Agartala ni phaimani aboni bwskang ta, jeta. Oro o gari kwbangma wngwi tongkha bwthakjak, mane lairi liya. Hwnkhe oro CRPF rokni gari rok tongo phatarni. Hwnkhe borok 20 ta gari tongo. Hwnkhe o 20 ta gari borok thanani, omo hai khe chwngno sajak. Hwnkhe chwng to CRP gari rok ba lairi honai hinwi nai uansugwi no 12 ta ni pore norokno rohornai tongra di. Oro slogan bai ako bai wngwi tongkho. Chwng lama rok thik khaimani pore norokno sanai 12 ta ni pore norokno chwng lairi rohornai. Omo hai khe sajak. Phiya ba aboni pore hwnkhe tamo wngkha, ayang CRPF ni je last bwkhago hwnkha hwnkhe a gari ni last bwkhago hwnkhe no duita bom, duita bom khitar jakha. A duita bom hwnkhe ekta bom perkha, tei kaisa perliya. Hwnkhe yango chini cherai rok to yango wngkha tamhinani pahar saka, pahar saka rogo achuknai tongo, video camera rok khalaijak, abo bwtwi capture wngwi thangkha. Je borok bom bera phainai, a borokni je photo, je camera onek, camera o bonding paikha, camera rok khalainai rok. Omo hai a borok hwnkha hwnkhe bo gari o kaimani CRPF rok gari o kai paikha. Hwnkhe ang thangwi swngkha CRPF no, obo gari sabni, tei CRPF rok chini. Hwnkhe nokni hwnkha hwnkhe o borok khe sabo, hwnkhe o borok khe nong borok da hinwi swngkha, saimaya hinwi sao. Ang ayang bwswkangni gari ni borok se, o borok sabo siya hinwi sao. Hwnkhe abo ba bongni borok da wngkha na wanjwi, emne khe chehra to wanjwi no, hwnkhe gari o hapkha hwnkhe chini kisu baksa mana khainai tongo, baksa ugro wngwi tongkha, mane pal bele oro, oro pal borok bolte oro o 15 hoite 20 hajar borok tongo, chini oro jomayet wnglaijak, 15 hoite 20 hajar borok rok baksa thangkha khwnawi nai ayango baksa khwnaya. Khwnaya khe ma tori laikha baksa no, baksa khwnawi ayang khachigwi thangbaikha. Hwnkhe ba baksa baksa khe tikhlai rohordi bunani bagwi omo hai wng tongkha. Hwnkhe chini leader rok no thangwi nai bo gari o hapta kai tongra si tongo. Omo hai khe khlaikha ain tongo. Bo bwtwi khe o borok no chwng sinani nangnai omo hai wngkha. Hwnkhe tabuk wngkha hwnkhe oro belai khe uansukjaknai kok. Chini bubagra saklai rikha peacefully babe jotono bon palon khlai di. Walai bulai toklai tang di, chuak ta nwng di, chuak nwngwi nai hoi hai thamchi tunglaiwi bulai toklai wngjaknai se amtwrwk ta wngthun hinwi nai bubagra message rijak. Bubagra message rijak hwnkhe chini Tipra Motha, jara bubagrani warriors rok jotono o je bubagra je ades nirdesh rimani obono palon khlai tongo. Chini oro chuak nwngnai bo kwrwi, chini oro omo hai bulai toklai bo kwrwi, omo hai wng tongmani jorao borok rok kono atongko wngwi thangbaikha bum mano hinwi khwnakha hwnkhe kaino. A jorano chini yang twi lai thangkha, swkango lai thangkha, bo Agartala hoite Duski o lai thangkha. Hwnkhe Duski ni to gari rugi kabui phirok phaimani a jorao hwnkha hwnkhe, a jora hwnkha hwnkhe kebba kahara, jemon bum khitar kalang thangma hai, sabo wngkha. Obo oro bo omo hai khe no, o gari no tomang chamang no bokhogwi kalang thangmaikha. Hwnkhe o borok sabo, chwng tabo abo tikhlainani, obo nailaimani chesta khlai laikha, chesta khlai tongo takbo, sabo nainani bagwi no. Hwnkhe chwng mone khaio je bubagra je omo hai khe message rimani no khwnawi no bubagra no lachimung rinani bagwi ba Tipra Motha no, Tipra Motha failure, Tipra Mothani je bongni bonda kukmani bulai toklai mang Tipra Motha hwnkhe gunda guli bulai toklai a jaga khiklainani bagwi nai tini o jaga pre-plan mafik bum phai khitar phaikha, phaiwi nai ambulance bokhok phaikha, abo khoroksa phano Tipra Mothani borok ya omo hai. Ga bom hwnkha hwnkhe sochi grenade rok da yakni rapjak da bomo hai? Obo chwng je nailaimani yakni rapjak khili akorok tongo. Kaisa to pekha kano yang slogan rok ri tongmani chwng kisa chalo. Abo chini yang khanaliya, slogan bai ako bai ba, yang mic bai ako bai wngwi chwng khanaliya. Olok chwng saimani ako chwng leaders rok thangwi nailaikha. Kintu kai o peria, o peria bo kaham khe no rapjak omo hai. Borok tongma jaga de khitar kha, borok kwrwi jaga de khitar kha? Obo to bong pre-plan se. Borok tongma jaga ya. Abo hwnkha hwnkhe kisisa chal drop khaiwi nai khitar khe chini borok to kwbangma borok hai se. Aro bo borok tongo. Hai phano aro khe bisi jomaya diya ta. Keseng borok. A jaga khiklaio. Khoroksa phano dukhu mankha? O bom bai khe dukhu maya kho. Abo hwnkha khe sotro bongo. O dokhol jogo khainani bagwi se abo pre-plan hajak. Tai obo jodi bom rok mano hwnkha khe borokni tension phainai, borok rok jolinai, borok rok mane khabrum bibrum wngnai. A jaga khwlainani bagwino o bom khitaro. Tai o gari ambulance je gari phaiwi bokhok mani bong jotono pre-plan mafik. Omo hai. A bom khitarnai hwnkha khe army dress, BSF dress chumjak da na han public dress chumjak? Public dress, army dress ya. Bono tabuk samni yago ton? Bo hwnkha khe a gari no chopjak kho. BSF rok yago de CRPF na police yago? Police rok bo tongo, police rok no obo tackle khlai kha, BSF rok bo tongo, bo yoglak, bono aini yago yaphai rinai. Lo bongni bagwi o je khitarnani bagwi no tam samung khlainai, bomo hai thangwi malai phinai da, oboni case twi nai phinai da na, aswk khe phiyogwi risinai? Leaders, chwng leaders rok achugwi kok salainai, chwng ta phano leaders, joto leaders rok achugwi kok sai malai kho, opposition o tongo tabuk. Jotono no santo sisto babe tongnani bagwi nai jotono kobokha, jotono tabuk santo babe, jotono santo sisto khe oro cholijak, peacefully babe no chwng khlai thanai, 6ta jora peacefully no tongnai. Oro kunu walai soklai, bulai toklai tonglai glak. Hambai. Belai kheno hambai.